Dans la sérénité d'une fin d'été, quand Noé voit la lune de s'emparer sous laquelle l'humanité s'est brisée, Noé pleure. Déserter les grands prés, assécher les mares et calciner les forêts, Noé meurt. Ni fleurs ni couronne en ces temps d'hécatombe où la nuit tombe sur les sages désorientés, où les sans dents et les sans terre, sans univers, sans interdit, tous ont péri. Se pourrait-il qu'il ait porté à lui seul l'humanité qui, du progrès illimité, avait fini pliée? Et si soudain la vibration des cordes de la mémoire à l'oubli jouait une partition d'une rare précision, et si soudain. C'est entre chien et loup, à l'heure où les nymphes s'éveillent, que la magie est née. À l'horizon de l'éternité, Zoé a vu une lueur qui, du profond de la nuit, l'a tirée de l'ennui. Elle s'est alors plu à scruter la douce voie lactée en cette nuit très étoilée. Et soudain, un éclat de lune l'a frappée, en plein cœur, bien entendu. Au cours d'un tumultueux orage où a joué la reine de la pluie, un insolite mariage est né, et loin du sommeil des justes endormis, dans les ombres du soir advenu, l'apocalypse a œuvré. Descendant d'un univers où le son des oiseaux s'était tu, Séraphin, groggy dans un pré, qui jadis fut vert, balbutiait petit terrien. C'est dans ce pré qu'ils l'ont trouvé, le jardin des simples passés dans ses langes emmaillotés. C'est là que le lien se crée, précieux, entre eux, dans cette terre du fond de laquelle une pierre mûrissait. Ensemble, ils ont labouré, planté et façonné, aux portes de l'unité ce grand champ déserté, où tout semble-t-il y sommeiller. Dans une subtile harmonie, éclairée des mandragores si profondément enracinées que jamais elles ne se sont allées, ils ont soufflé les mots, compté des mots et respiré.